soliloque de Troppmann. Enfin débarrassé du père et du grand-fils, de vœux triomphants, j'allais donc en certains repères tuer la mère et les enfants. Je fus les attendre à la gare, dans la nuit froide, sans manteau. J'avais à la bouche un cigare et dans ma poche un long couteau. Tout entier au plan du massacre, si pesé dès qu'il fut éclos. Je m'étais muni d'un grand fiacre, d'une couleur sombre et bien clos. Sur les coussins, calme, sans fièvre, je me vaudrais comme un sultan. Je devais avoir sur la lèvre le froid sourire de Satan. Je sais que plein de convoitises, je ricanais, tout en songeant que pour 8 morts, une bêtise, j'allais avoir beaucoup d'argent. Je pensais, destin, tu me pousses au forfait le plus inouï. Mais, puisque j'ai d'ignobles pouces et pas de cœur, je réponds, oui. Le train du Nord me les apporte, et moi, l'homme aux projets hideux, mystérieux comme un cloporte, je me voiture au devant d'eux, pour les saigner comme des bêtes, pour les pétrir, les étrangler, pour fendre et bossuer leur tête, sans qu'ils aient le temps de beugler. J'arrivai, la gare était pleine de bruit de monde. À minuit, je pourrais combler dans la plaine un grand trou bâillant la nuit. Je lorgnais des filles charnues, froidement, comme un gentleman, lorsque soudain des voix connues s'écrièrent « Voilà Troppmann !» Et tous, la mer et la marmaille, me couvrirent de baisers gras. C'était fait. Ma dernière maille se nouait enfin dans leurs bras. Nous roulions pour que mes victimes eussent foi dans ma loyauté. J'abritais mes pensées intimes derrière ma loquacité. Les tout petits dormaient candides sur mes genoux, sur matelas. Je frôlais de mes doigts sordides le manche de mon coutelas. Percé par de féeriques songes, ils dormaient. Et moi, le damné, je rassurais par des mensonges la femme de l'empoisonné. Lutterait-elle, cette sainte? Je l'épiais sournoisement. Quelle chance! Elle était enceinte. J'eus un joyeux tressaillement. Je la tuerais, quoi qu'elle fasse, sans trop d'efforts, bien essoufflant, d'un coup de couteau dans la face et d'un coup de pied dans les flancs. Et mes rêves gaiement féroces m'emportaient sur les paquebots, et le cocher fouettait ses rosses, qui trottinaient à plein sabot. La banlieue avec l'eau ses bouges, vers Paris tout au loin brillait des milliers de petits points rouges, et parfois les chiens aboyaient. Les usines abandonnées dressaient lugubrement dans l'air leurs gigantesques cheminées, toutes noires sous le ciel clair. Ces lueurs de nacre et d'ambre, comme un prodigieux fanal, la froide lune de septembre illuminait ce bourg banal. Que moi, le vomi des abîmes, l'ami perfide et venimeux, par le plus monstrueux des crimes, j'allais rendre à jamais fameux.
Nous étions rendus. Le champ morne, à 2 pas de nous, sommeillait. Leur vie atteignait donc sa borne. Et pourtant, j'étais inquiet. Refuserait-il de me suivre, averti par de noirs frissons? Le cocher, bien qu'aux 3/4 ivre, aurait-il enfin des soupçons? Mais non, j'avais l'air doux, en somme. Et sans terreur, sans cauchemar, criant d'embrasser son cher homme, la mère descendit du char. Pris par la main, d'un geste tendre, sa fillette et son plus petit, dit aux autres de nous attendre, les embrassa, puis l'on partit. Elle allait portant sa fillette, ses petits bras autour du cou. Elle n'était pas inquiète lorsque je bondis tout à coup. Mon attaque fut si soudaine qu'elle ne vit pas l'assassin. Je lui piétinai la bedaine et je lui tailladai le sein. Puis, me ruant sur chaque mioche, près de leur mère qui râlait, je les couchai d'un coup de pioche, plus que 3, comme ça filait. Ils m'attendaient dans la voiture. « Venez, leur dis-je, me voici. Votre mère est à la torture, en vous sachant tout seul ici. » Alors, minute solennelle, admirablement papeleur, de nain presque maternel, je mis à chacun un foulard. À peine le cocher stupide était-il parti, qu'aussitôt, vertigineusement rapide, je les assaillis sans couteau. Sur leurs 3 coups, je vins m'abattre. Horriblement, je les sanglai. Ils se tordirent comme 4, mais en vain. Je les étranglai. Alors, du poitrail de la vieille, j'arrachai mon eustache, et fou, pris d'une rage sans pareille, je les frappai sans savoir où. Je frappais, comme un boucher ivre, à tour de bras, m'éclaboussant. Moi, le froid manière de cuivre, de lambeaux de chair et de sang. Mon couteau siffla dans l'oral, et mon pesant pic de goujat défigura ses faces pâles, où le sang se caillait déjà. Puis, sous le ciel, au clair de lune, avec mes outils ébréchés, je fis sauter, l'une après l'une, les cervelles des 6 sachets. C'était si mou sous ma semelle que j'en fus écœuré. J'enfouis, mort ou non, tassé, pêle-mêle. C'est malheureux. Et je m'enfuis. Enfin, je les tenais, les sommes, tous les 8 morts. C'était parfait. J'allais vivre, estimer des hommes, avec le gain de mon forfait. Eh bien, non. Satan, mon compère, m'a lâchement abandonné. Je rêvais l'avenir prospère, je vais être guillotiné. J'allais jeter blouse et casquette, je voulais être comme il faut. Demain matin, à la requête, on me rase pour l'échafaud. Je me drapais dans le mystère, avec mon or et mes papiers. Dans 24 heures, l'on mentait, avec ma tête entre mes pieds. Eh bien, soit. À la rouge veuve, mon cou va donner un banquet. Mon sang va couler comme un fleuve, dans l'abominable baquet. Qu'importe, parce que leur machine, j'irai crâne, sans tombeau. Mais avant de plier les chines, je mordrai la main du bois. Et maintenant, crôlez, ténèbres.
se dit que parmi les tueurs célèbres, lui seul sera le grand maudit.